Pemerintah Kota Banjarmasin mengambil langkah antisipasi persiapan terjadinya lonjakan pasien COVID-19. Selain menambah tempat tidur untuk pasien COVID-19 di Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin, juga berencana membuka rumah sakit darurat, yaitu mendirikan tenda di halaman Rumah Sakit Sultan Suriansyah, yang nantinya akan dipergunakan untuk menampung pasien COVID-19. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin mengambil langkah antisipasi persiapan terjadinya lonjakan pasien COVID-19. Selain menambah tempat tidur untuk pasien COVID-19 di Rumah Sakit Sultan Suriansyah Banjarmasin, juga berencana membuka rumah sakit darurat, yaitu mendirikan tenda di halaman Rumah Sakit Sultan Suriansyah nang nantinya akan dipergunakan untuk menampung pasien COVID-19. Demikian dipadahkan Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Rabu 21 Juli 2021. Ibnu Sina menegaskan, selain itu, 26 puskesmas di Banjarmasin akan menyediakan ruang rawat inap bagi pasien COVID-19. Namun, ruang inap di puskesmas tersebut hanyalah alternatif terakhir jika pasien COVID-19 di Banjarmasin terus meningkat wan rumah sakit kada bisa menampung lagi. Ibnu Sina menyatakan akan menambah persediaan tabung oksigen wan tiang infus, regulator, serta prasarana pendukung lainnya. Dinas Kesehatan Banjarmasin pun diminta sebisa mungkin untuk menempatkan pasien COVID-19 di ruangan-ruangan nang telah disediakan, lantaran rawat inap nang kaya tenda jua hanya sebagai alternatif terakhir jika ruangan sudah penuh. Ya, kami meminta pihak rumah sakit, termasuk dengan Dinkes, sedapat mungkin tidak di tenda. Ya, kita masih punya ruangan-ruangan di bangunan baru ini yang bisa dimanfaatkan dan difungsikan sebagai tempat untuk penanganan pasien-pasien COVID. Berarti dari tinjauan hari ini, Pak, kesiapannya menurut Bapak seperti apa? Saya melihat persiapannya, ya, mungkin sudah di atas 90% lah, 90%. Karena dari sisi, ya, tadi kan, apa, ruangan yang di dalam perencanaan itu untuk tiga, kita bisa fungsikan jadi lima. Itu saya kira yang namanya darurat lebih baik begitu daripada kita harus di luar kayak gitu. Dioptimalkan yang ada lah.